que ça s'arrête et on a peur que ça s'arrête. En 3 ans, Big Flo et Oli ont rempli des zéniths et enchaîné les tubes. Dans La vie de rêve, leur nouvel album, les deux frères rappeurs font le point sur leur ascension et un succès pas toujours facile à gérer. On vit les années les plus heureuses de notre vie. Évidemment, il y a des choses compliquées, on parle de La vraie vie, titre de leur deuxième album écoulé à plus de 400 000 exemplaires, à La vie de rêve. Quand tu restes trop dans l'une, l'autre te manque. On doit apprendre à gérer les deux, résume Big Flo, Florian, 25 ans, l'aîné. Promis, en 2019, ils vont se reposer, voyager, profiter de leurs amis et finir d'emménager. Seuls 4 gros concerts sont prévus, histoire de se faire plus rare après un succès en forme de raz de marée, avec notamment une victoire de la musique et une tournée monstre à travers l'Hexagone. C'est un peu un bilan, ça nous a fait du bien de l'écrire. Pour leur 3e album, disponible à partir de vendredi, les frangins ont mis des mots sur leurs angoisses mais aussi sur leurs réussites. Cet album, c'est un peu un bilan, ça nous a fait du bien de l'écrire, confie Olivier, 22 ans, évoquant des notes parfois amères. Dans la chanson titre La vie de rêve, il évoque des échanges épistolaires avec Diams, sur la célébrité, le rap, la vie. Aujourd'hui retirée des affaires, la rappeuse star des années 2000 n'a jamais caché sa difficulté à gérer le succès, évoquant ses pétales de plomb, son séjour en hôpital psychiatrique et ses tentatives de suicide. Elle m'a dit le plus dur c'est pas de réussir, c'est de rester soi-même, chante le duo dans ce titre émouvant, qui clôt l'album. En 15 titres, les deux rappeurs parlent donc de leur vie à 400 km/h, nous aussi d'amitié fraternelle, il est où ton frère, de leur mère, maman, également présente sur la pochette de l'album où ils posent en famille. Il y a pire que d'être traité de gentil. Mais ils imaginent aussi, d'en rentrer chez vous, une France en guerre, plongée dans le chaos, avec une population cherchant à migrer. Un titre fort où les deux Toulousains, nés d'un père argentin à qui ils avaient rendu hommage sur le disque précédent, se font plus politiques, sous couvert de fiction. Notre image publique ne correspond souvent pas à nos albums. C'est de notre faute. Sur YouTube, on n'est que naturel. En tant qu'artiste, on est des gens assez tristes. Et aussi très responsables. Loin des clichés sur le rap, Big Flo et Oli tiennent à être des exemples, quitte à devenir la cible de certains. Il y a pire que d'être traité de gentil, s'amuse Oli. Dans leur album, ils préfèrent en jouer et se décrivent comme les rappeurs détestés de ton rappeur préféré. Cette posture de bon garçon, le duo la revendique. Avant d'être des artistes, ils sont des fans, rappelle-t-il, admirant Soprano, Diams, Youssoupha, Stromae et Orelsan. Des artistes qui ont comblé les ados qu'ils étaient il y a peu. Il n'y a plus un rap, mais des raps. On se tue à répéter que le rap est important dans la vie des jeunes, insiste le duo d'inséparables, formé dès le plus jeune âge au conservatoire. Plutôt que d'opposer les artistes, ils préfèrent parler de styles différents. Il y a un rap pour faire la fête, pour transpirer, pour réfléchir, pour se questionner. On a un style musical qui a tellement évolué qu'il n'y a plus un rap, mais des raps, affirme Big Flo. Un éclectisme une nouvelle fois revendiqué dans leur musique, mêlant les sonorités latino, Rendez-vous là-haut, l'électro, comme sur Demain en collaboration avec Petit Biscuit, ou le rap à l'ancienne, c'est que du rap, avec Soprano et Black M.